5 5 3, a chairde Gael, don duais sin Óstán Keys. Beimid á bhronnadh ag deireadh an chláir inniu agus níl le déanamh go bheith téacs a sheoladh isteach, Oireachtas agus d'ainm agus do sheoladh go dtí an uimhir 5 1 5 5 3 8 9 8 8 9. Anois, Ailbhe Ní Chasaide, abair! Cad é atá i gceist le abair? Mínigh an togra seo dúinn. Bhuel, sin rud atá ann ná tá glórthaí sintéise déanta againn. Tá tá foireann Seo Coláiste na againn, Coláiste na Tríonóide, agus tá foireann againn ag obair ansin le roinnt de bhlianta é seo. So tá tá glórthaí sintéise déanta againn. Bhí ceann cheana féin thuas ar an idirlíon de Ghlór Ghaoth Dobhair agus tá ceann Chonnachta déanta anois againn agus tá táimid á sheoladh inniu agus tá an tAire Stáit, Dinny McGinley, á sheoladh ag a sé a chlog san óstán, Seomra Glencar ag a sé a chlog agus tá fíon agus sóláistí ar fáil agus fáilte Saor in romhat aisce. féin. Saor in aisce Hey, agus wait, fáilte is romhat Hugo's féin. Paul. Fíon, fíon gan a dhath, thuas cén seomra? Seomra Glencar. Agus caithfimid go dtí as aon sin lig an dearg go bhfuil muid ag éisteacht le duine, Lig an dearg go bhfuil suim agaibh ann. Jesus, tá maith. Beidh sé sin, fíon gan a dhath. Benjamin, an mbeidh tú ann? James. Eh, fíon, fíon. No, ndáiríre, is rud iontach tábhachtach, bhuel, rud, rud iontach maith, an guthanna dúchasacha Gaeltachta le cluinstin ag déanamh, ag déanamh Sin é, cineál. agus tá lear mór daoine ag baint úsáid astu, tá foghlaim Gaeilge, even thar lear, bhí. Mar shampla, cad é an úsáid a bhainfeá as? Bhuel, mar shampla, abair, bhí 40,000, nó bhí 40,000, yeah, a bhain úsáid as bhliain seo caite agus táimid ag fáil millteanach aiseolais as tíorthaí eile. Tá leaid óg as Brazil a bhí ag foghlaim Gaeilge leis féin sa Bhrasaíl agus bhí sé ag rá anois tá mé in ann é a dhéanamh mar tá mé ábalta freagra amach go dtí nó in abrainn sibh rudaí. Agus dóigh chéanna tá Bhí mé thall in Oxford seachtain ó shin agus bhí an feighlí oíche sa choláiste ag rá liom gur de bhunadh Éireannach é agus gur maith leis bheith in ann rudaí a rá i gceart, rudaí Gaeilge a rá i gceart agus go mbaineann sé úsáid as suíomh atá i gColáiste na Tríonóide. Bhí sé sin muidinne, rinne sin. So tá lear mór daoine ag baint úsáid as ar bhealaí tá fhios acu féin goidé atá siad So a téann dhéanamh. tú isteach go dtí an suíomh, abair, b'é abair dot Abair ie dot ie, níl ort agus ach mar abair shampla dot ie. scríobhfá isteach. Tá oscail an bosca amach agus thig leat cibé canúint atá tú ag iarraidh a roghnú, idir Gaoth Dobhair agus Conamara anois. Agus amach anseo beidh féidearthachtaí eile. Agus tá dhá ghlór as Conamara ach tá ceann acu sin, níl sé chomh nádúrtha céanna ach thig leat é a úsáid má tá tú ag iarraidh go rachadh sé ag luas iontach ard, mar shampla, daoine, abair, nach bhfuil mórán, nach bhfuil radharc na súl go rómhaith acu agus tá siad ag úsáid léitheoirí scáileáin, thig leo úsáid a bhaint as an dara glór. So tá rudaí eile, tá. Rudaí eile atá ar bun againn agus beimid ag léiriú inniu ag a sé a chlog, táimid ag iarraidh cluichí idirghníomhacha, bhfuil fhios agat, cosúil leis na Sims, ina bhfuil na caractairí uilig, tá tú ag bogadh thart agus tá siad sin ag labhairt, tá siad ag labhairt abairtí amach i nGaeilge. So scríobhfaidh tú an rud isteach, cibé cad é atá tú ag iarraidh, mar shampla. Má scríobhann tú rud isteach, tiocfaidh sé amach. Aye, so scríobhfaidh muid cúpla rud isteach anois go bhfeicfimid, ní bhíonn saoi gan gan locht, go díreach, Feicfimid maith leis. goidé a déarfas. Agus, agus tá cúpla ceann, so tá cúpla ceann istigh againn anois go Bhuel, go gcluinfimid muid goidé atá síos. cosúil leis Aha. agus tiocfaidh siad amach. Canúint Thír Chonaill. Right. Bean as Gaoth Dobhair, tá mé ag déanamh. Bhfuil cead againn, bhfuil cead As a againn? Luinnigh, bhuel, as As a Luinnigh, Luinnigh. tá mé iontach bródúil as agus tá mé ag dul a rá hello le Máire Diver mar ní raibh sí in ann a bheith anseo inniu. Ah, tá maith. Agus tá Carmel suí san óstán díreach anois. Nó fé go raibh mé mall, by the way, bhí mé ag caint le Carmel. Sea, mór an ádh duit é. Mór an ádh duit é. Éistfimid leis na samplaí anois. Ní bhíonn saoi gan locht. Is glas na cnoic i bhfad uainn. Níl aon tinteán mar do thinteán féin. Is minic a bhris béal duine chrón Rónán Beo ag 3 agus beidh oíche an chabaret craiceáilte ar siúl oíche Shathairn na Caillí. Sin, b'shin glór, b'shin glór Áine. Sin glór Áine. Áine, Áine atá TG4. ag caint, is í atá ag caint. Ah, tá maith. Ach So tá sé. thaifead sibhse Áine le. Rinne muid, tá bealaí difriúla leis an tithe a dhéanamh. Ar dóigh an ceann sin, rinne mé taifeadadh 15 nóiméad a chloig agus bhris muid an taifeadadh suas ina smionagar beag agus snítear le chéile iad ar bhealaí cliste leis an so go dtig leis an ríomhaire é a léamh amach. So na fuaimeanna uilig Bhfuil scartha sampla amach ina againne i chéile. gcanúint Chonamara fosta? Ó seo sampla i gcanúint Chonamara. Benjamin, Agus éist le seo seo. Pádraig Mac Craith. Seo Pádraig Mac Craith. Éistfimid le seo anois. Abair, so it's abair dot ie an suíomh idirlín. Céard a cheapfá de seo, a Bhenjamin? Ní bhíonn saoi gan locht. Is glas na cnoic i bhfad uainn. Níl aon tinteán mar do thinteán féin. Is minic a bhris béal duine a shrón Rónán Beo ag 3 agus beidh oíche an chabaret craiceáilte ar siúl oíche Shathairn na Caillí. Bhí an fhoghraíocht, bhí an fhoghraíocht ansin ó thaobh an, an, d'oibir an chóras níos fearr ansin ó thaobh nuair a bhí sé ag caint ar an chabaret craiceáilte Dé Sathairn agus an uile, d'oibir sé níos fearr ansin. Benjamin, an mbainfeá úsáid nuair a bhí tú ag foghlaim, d'fhoghlaim tusa Gaeilge? mar a déarfá, nuair a bhí tú i do chónaí thall i Londain, nár fhoghlaim? Á, bhí cónaí, bhí cónaí i Londain ag an am, bhfuil 'fhios a'd. Cén áit a raibh tú i do chónaí, cén áit i Londain? Tottenham, bhfuil 'fhios a'd. Tottenham. Agus, agus ar bhain tusa úsáid as, goidé mar a d'fhoghlaim tú, raibh tú ag baint úsáid as rudaí ar an idirlíon agus é? Bhí, bhí mé ar an idirlíon go minic, bhfuil 'fhios a'd, agus bhí ag caint le daoine, Sea. go leor daoine, agus bhí mé laethanta saoire i gConamara. Sea. Bhí, bhí mé ag fanacht i gConamara, bhfuil 'fhios a'd. A bhí, bhí canúint Chonamara agatsa sular, sular thug tú cuairt ar Chonamara, nach raibh? Á, ní raibh, ní Nach raibh. raibh? Ó, nach raibh, gabh mo leithscéal. Á, ní raibh, bhuel, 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 bhí, bhí sé measctha suas, bhfuil 'fhios a'd. Sea, sea. Ach go dtí go, go ndeachaigh mé, bhfuil, go dtí go, go dtí go ndeachaigh mé go laethanta saoire go Conamara, bhfuil 'fhios a'd. Sea. Á, bhí athrú, bhí athrú ar mo, ar mo chuid cainte. Tuigim. Ach an mbainfeá úsáid as a leithéid sin, an rud a bhfuil Ailbhe ag caint air, sé sin córas, nuair a bhí tú ag foghlaim thall i dTottenham i Londain, an mbeadh sé úsáideach duit a bheith ábalta bheith ag éisteacht le mar shampla, a bheith a bheith ag scríobh rudaí síos agus go mbeifeá ag éisteacht ansin le. Bhfuil 'fhios a'd, bhí mé ag éisteacht bhfuil 'fhios a'd le clárachaí bhfuil 'fhios a'd, idirlíon bhfuil 'fhios a'd leis na seanleaids ag caint bhfuil 'fhios a'd. Sea, na seanleaids, sea. Bhfuil 'fhios a'd, bhfuil, sin, bhfuil sin, sin an chaoi is fearr leis an teanga a phiocadh suas bhfuil 'fhios a'd. Má tá tú ag iarraidh, má tá tú ag iarraidh, má tá tú ag iarraidh an Ghaeilge a phiocadh suas bhfuil 'fhios a'd, caithfidh tú, caithfidh tú leanúint le caint dúchas bhfuil 'fhios a'd. Cinnte. Sin, sin an rud is Gaeilge caint. Cén uair a thoisigh tusa ag foghlaim? Á, bhí mé 14. 14 bliana. Agus muna miste leat mé ceist a chur, cén aois atá tú anois? Scór. Scór bliain d'aois. So thoisigh tú sé bliana ó shin. You're not a lad dog, mar a déarfá. Agus, agus thoisigh tú nuair a bhí tú 14 bliana. Agus raibh, raibh, raibh sé, raibh sé doiligh nó raibh sé deacair ort nó? Á, bhuel, á, bhuel, tá mé ag ceapadh go, tá mé ag ceapadh go raibh an gramadach, bhfuil 'fhios a'd, bhí sé, bhí sé, bhí sé réasúnta deacair. Ach eh. Ach bhí mé bhí mé scorach óg ag an am so bhí Bhí tú scorach óg? Bhí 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 sé éasca bhí sé éasca na teangacha a phiocadh suas nuair a bhí tú san aois sin bhfuil 'fhios a'd. Sea, sea. Agus cad chuige ar roghnaigh tú canúint Chonamara? Ah bhfuil 'fhios a'd, scéal fada bhfuil 'fhios a'd. Aha. Ah bhuel tá cara a'm agus cara iontach bhí mé bhí mé ag fanacht léi bhfuil 'fhios a'd. Tuigim. Go go minic bhfuil 'fhios a'd agus Tuigim. agus thug sé cuairt orm i nDoire. Aha. Mí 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 ó shin tá mé ag ceapadh. Agus agus bhí bhí an t-am go deo a'm bhfuil 'fhios a'd i gConamara bhfuil 'fhios a'd. Sea. Sna tithe leanna agus ag dul thart go hOileáin Árann agus Sea. agus ag rothaíocht thart bhfuil 'fhios a'd go ceantar an oileáin agus Ros Muc agus bhí mé ag campáil bhí mé ag campáil chuile áit i gConamara bhfuil 'fhios a'd. Agus phioc mé canúint Chonamara bhfuil 'fhios a'd mar bhain mé taitneamh as as mo chuid ama a bhí caite a'm ann. Sea. Agus cén fhad a chaith tú i gConamara? Ar chaith tú mórán ama i gConamara? Bhfuil 'fhios a'd chaith mé 2 mhí bhfuil 'fhios a'd beagnach chuile shamhradh. Sea. Bhfuil 'fhios a'd le cúnamh Dé ní bheidh ní bheidh sé i bhfad go mbeidh mé ag dul ar ais bhfuil 'fhios a'd. Agus bhí mé bhí mé ag fanacht bhfuil 'fhios a'd i nGaoth Dobhair freisin bhfuil 'fhios a'd. Ah bhuel tchím i nGaoth Dobhair tú go minic mar a déarfá. Tá dáimh mhór agat leis an cheantar, mar sin shíl mé go mbeadh níos mó suime agat i gcanúint Thír Chonaill, ach ní mar sin atá tú ag smaointiú chor ar bith. Ah bhuel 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 tá suim uilig Ó ní dhéanann sé difear ar bith, ní dhéanann sé difear ar bith chor ar bith, is an rud céanna atá ann. Rud a chuala mé uair amháin bhfuil 'fhios a'd, sé Gaeilge is Gaelainn is Gaelic bhfuil 'fhios a'd. Sea. Sea. Ní dhéanann sé Ní dhéanann sé difear ar bith chor ar bith. Difear chor ar bith. Ní dhéanann sé difear ar bith chor ar bith. Ní dhéanann sé difear ar bith chor ar bith. Benjamin ar an drochuair tá tá brú ama orainn ach tiocfaidh tú tiocfaidh tú chugainn b'fhéidir tiocfaidh tú chugainn arís. 5 1 5 5 3 má tá tú ag iarraidh téacs a sheoladh isteach chugainn agus don chomórtas sin go díreach seol téacs seol téacs isteach Oireachtas agus d'ainm agus do sheoladh 5 1 5 5 3 sin don deireadh seachtaine in Óstán Keys. Anois go raibh míle maith agat. Ailbhe, Go raibh maith agat a stór agus tá 'fhios agam go bhfuil tú agus tá an seoladh agaibh agus ádh mór. Tchífidh cinnte. Tchífidh cinnte. Ádh mór. Coinnigh cúpla buidéal fíona dúinn anois. Coinnigh cúpla buidéal fíona do na gasraí. Maith tú, Ailbhe. Coinnigh cúpla buidéal fíona dúinn. Hi, tá Julian de Spáinn anseo. Tá Julian de Spáinn anseo i mo chuideachta, Ard-Rúnaí Conradh na Gaeilge. Fáilte romhat, Julian. Tá, tá sibhse ag seoladh ócáid an-mhór de, de, bhuel tá sibh ag seoladh togra an-mhór ba chóir domh a rá, Dé Sathairn agus seo Bliain na Gaeilge. So inis an chraic domh fá Bhliain na Gaeilge.